No podía creer lo que estaba viendo. Continuó hablando con esa voz extraña, afirmando que todo había terminado entre nosotros. Luego, se dirigió tranquilamente hacia el dormitorio y se acostó, como si nada hubiera pasado. Yo estaba paralizado. Me quedé sentado en el sofá, incapaz de moverme, preguntándome qué acababa de suceder. ¿Era un sueño? ¿Una pesadilla? Mi corazón latía con fuerza y mis pensamientos no paraban de dar vueltas. Después de varias horas dándole vueltas al incidente, finalmente me quedé dormido. No en la cama junto a ella, sino en el sillón, demasiado asustado para unirme a ella.